Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programa, ñande programa enterovetéva peha'arõva hína, hérava Ka'ay ha Tualo hermano-kuéra Roe de Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel guive, péina jepytasóma penendivéi kostedia ára, péicha ñamoñepyrũvo ñane rembiapo ha peteĩ abrazo rompe espalda táva Fran Itapúa Paraguay guive ohóma enterovetévape g̃uarã. Aguyjéke peimeháre japysakápe péva ko ñane rembiapo ára ha ára jajapóvare kostedia, jaike jeýma hína capítulo 5 lo mitã del Evangelio de Juan. Ha'etéma hína Yahshua HaMashiach remimbo'e Evangelio según apóstol Juan capítulo 5 ha jaikétama hína por lo menos versículo 6 tenonde otove lo mitã. Edición número 252 jeika'ay ha Torá ha'etéma hína péicha pehesa jopyjopy, pehesa kutu ha pehesa ñopýke pende pumbyry popegua más 595 985 162 975 ha pemboúma pende ñe'ẽ porandu ha péicha avei pende ñe'ẽpu, pende ñe'ẽhai ha ñañombohováita, ñañopytyvõta. Péina og̃uahẽ mensaje'ikuéra iporã péva jehaipyre ha péicha ñe'ẽpu audio avei. Oñetéma aguyjéke ahecha ñande video hína kuri edición número 250 iformaletei. Aguyjéke Roe Sergio ivale ko'ã tapicha mba'éicha ojapokuaáva video. Sí, jahupyty javandeáma tu 250, oñeméva 252 pe compañero. Ha ko'ág̃a ñande objetivo oporandu lo mitã oiméva 300, sí, 300 la ñande objetivo ko'ág̃a. Ha ja'ora ha jaha hese. Oimeháichagua jaguende'íma voi otra cosa jahupyty hag̃ua. Este, heta oagradece lo mitã heta mba'éma oaprende péva ko programa rupi, he'i. Oĩ oagradecéva porque oĩ persona opartíma ra'e, he'i ha último tiempo de su vida ohendu ka'ay ha Torá. Ha upéva iporã, este, oaprende ohokuetévo, ojeprepara ome'ẽ umívape oportunidad ra'e Yahweh ha Yahla ikatu hag̃uáicha ontende heta mba'e ha oprepara pe ikorasõ. Oacepta pe este corrección hekovépe, ha ocumpli la ikatúva. Iporã umíva ha péicha jahecha ñane rembiapo mba'éichapa ovale ha ja ma'erãpa oipuru avei jague ha ja la ñane rembiapomi. Imba'énte oĩngo ko'ã mba'e, ko'ã mensaje umívango ñandéko ñañeha'ã hese pero ha'éko la ombohasa omog̃uahẽva ñanemoarandúva ha oikuaa ome'ẽ ñandépe kuaapyrã, sabiduría. Aguyje, aguyje Yahweh-pe la heta persona oĩ ohendúva lealmente ha opartíma ra'e. Ha hasta el último alguno ohendu he'i, alguno ipariente este oĩ como testigo he'i de que ohendu hague la ka'ay ha Torá, taha'e itúva, taha'e ipariente, taha'e ja ohóma he'i. Pero ome'ẽ ñandéti py'arory ahí por un lado ha tristeza por la partida de los seres queridos, pero ndajaperdéi esperanza, compañero. Ya resucita jeýta. Y más todavía la ojapo va'ekue, oordena va'ekue la ivida. Ohendu va'ekue ko'ã programa ha ojekorrehi. Hay mucho más esperanza la orresucita oikove jeýrõ. Sapy'aite ndoĩngo ñañombyasy ñande los hijos de Yahweh. Luego jaikuaa porã ojeikove jeýtaha nañamanovéima nunca jamás de la vida. Pero upe ou aja Yahshua jajohekáta ñañohechanga'úta umíva normal, somos seres humanos. Este, porque oĩ amoporandúva la moĩko oho la che kuatia ra'e. Este, si iporãpa la ñande, ciertopa la nañanerasẽiha la omanóvare he'i ha este, moõiko, moõ piko upéva penuhẽ. Mba'éicha piko nembyasymo'ãi la ne hénte umía, obviamente ñambyasy opyta otĩ vacío chamigo, amigo jepe conocido jepe hína. Mba'éicha piko ne péango peteĩ ndaikuaái moõipa penuhẽ péa la na este naña nañanerasẽi arã tekotevẽ ko ne corazón de hierro mba'e la. No, no está mal. Y hay que llorar. El Antiguo Testamento es hasẽ, ombyasy, se le llora, se le velaba, se le llevaba, se le enterraba, se le hacía todo dignamente. Lo que no se hace, pe ko'ápe ko segunda pregunta la ñembo'ekuéra. Si está bien eso, porque según entiendo he'i que ya los muertos no escuchan. Sí, ya le envié a ustedes lo, enviamos a peẽme la dónde están los muertos allá. A raíz de eso surgí ko'ã pregunta allá que ya había sido jejaporeíma y sí, en vida no lo mitã, en vida no la jajohayhu, jajorrespeta, ñañohãvi'ũ, ñame'ẽ ojojupe jopói, jajosaluda, mba'e la upe riréngo ña. Inclusive algunos he'i este ya oho hasẽ en la sepultura he'i ya, mira ya, ya de baldema, ya en vida hay que. Y este llorar sí que preguntan, sí, no hay problema, ese no es, no es, no es las pintas, yo no sé quién es tan duro la ella menos de de Y no sé qué religión es, pues nosotros no somos de eso, no, nosotros no defendemos religiones. ¿De qué religión es los que no lloran a sus muertos? No sé yo. No sé ndaiporichéne nunga hína upéva. Porque ñambyasy. Entonces la novena kuéra umía rezo umía ya no, eso es, eso no es lo bíblico. Ha pe jaikuaáma la ehendupáma dónde están los muertos jaepillapáma, entonces está de más esto de hacerle esa novena y demás. Qué bueno que oĩ noticia por lo menos algunos antes de partir será ohendu unos cuantos meses antes ohendu la ka'ay ha Torá. Gracias Yahweh, gracias ipuruháre ko programa Yahweh, ndéngo eikuaa ejapóva papá. Ne mba'e nde oĩngo entero mba'e Yahweh querido. Oĩetéma ovecha oĩta. Bueno, este oración, ayuno, vigilia, sí. Jareko. Pemboúva tu la pene peticiones de oración ja ora hag̃ua ha Yahshua ointercedéta ñandéve. He'i la Biblia. Ointercede ha ha'e ñande. Ha jaenvia avei, bueno, pe algunas cosas pe ndarekóia. Algunos ojerure che algunos materiales che ndarekói, pero este oĩrõ che posibilidad-pe la ikatúva jamboguejy jaheka ja oñembohasa ñandéve por internet ja inventáta. Pero algunos ya algunos materiales naiméi de acuerdo. Kuáre nambohasái peẽme, no, no ma'ãiko che aikóta ame'ẽ peẽme cosa que no pende edificamo'ãi allá la mi libro kuéra extraño'i. Pero la ija guive la oĩa guive jaipuru hag̃uáicha ñande edificáta en la sana escritura, en el sano conocimiento, ya ñañopytyvõta. Pero a los que ojerurea ñande umi libro raro'ikuéra na, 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 ndahekamo'ãi, na, ndajepoyvymo'ãi hese, ndarekói voi. Mávapa ñañombotavýta. Na, na, naenviamo'ãi voi peẽme aĩ. A lo mejor otro omo'ẽta peẽme, pero che umíape na, na, ndarekói voi la che archivo-pe umía ha mba'éicha piko ndahekamo'ãi aĩ. Porque la ndarekóirõ generalmente aheka, aheka contacto, aheka una persona umi oĩva arandukuéra, umía ko oreko la materiales a veces hasýpe jakonsegi ndivekuéra, pero jaligágui. Na, péicha péicha nde ndajatopái. Pero la umía umi libro-pe cuestiones de cabalístico kuéra, umi ojejerurea che umi apócrifo no sé qué cosa, umi umía che ndarekói. Ndaestudiái oígui. Mávapa ñañembotavýta che aprendínte oĩ ha 66 libro la arekóva che alcance-pe ha umía la ikũmby mbeguekatúai. Ha este nantendepái oĩ hína aikéta ajeporeka umíare. Bueno, oĩ jamañami ápe jacontrola ñande sistema de osẽ porãva hína la ñande programa. Bueno, ohecha hína. Versículo 6, versículo 6, umi que lo mitã, eso era. 6, mba'épa ja'eko gueve hína. Péango la, péango ñañemongeta hína kuri pe hasýva ha Yahshua oho ha alguno oporandu la Péango jakomentami oĩ kuri allá la mba'e mba'éreta siendo que oĩ tanto enfermo mba'e mensaje ikatu ja janohẽ péagui la habiendo tanto enfermo oho ha'e peteĩpe omonguera he'i. O sea, ¿cuál sería el mensaje que podemos sacar de este versículo 6? Habiendo tanto enfermo, el Mesías se acerca y le sana a uno. O depende de la fe. Bueno, ñamañamína versículo 6. A ver si está en la fe pa oĩ upépe. A ver, he'i Yahshua ohecha oñeno hína peteĩ hasývape ha omba'eporandu hese ha oikuaa oĩ arémaha péicha. Oñemboja upémaramo hendápe ha oporandu chupe, Nde piko rekuerase? Karai guasu he'i chupe pe hasýva, Ndarekói ningo mavave chemoinge arã pe ýpe omýi jave ha ajepoíta ajántema ótro ojepoi ha ha'eraẽve okuera chehegui. Jahechami ndaipóri ave hasta el 7 alee ha jahechami España ñe'ẽve. ¿Cuál sería el motivo? Si hay pa fe acá en la vida de este hombre. Si se trata de la fe o no, he'i. La ñane pregunta. Cuando el Mesías lo vio acostado y supo que llevaba ya mucho tiempo así, le dijo, ¿quieres ser sano? Le vio acostado y supo que llevaba ya mucho tiempo así. Investigar, ya ojapóta investigación. Porandu ha'e lo mitã. Mba'éiko Se ve que a base de investigación es por algo, no es que este varón estaba lleno de fe o algo así, ¿verdad? Pues él, ¿en qué estaba? Mba'épa oñecentra la péa ko tipo la isanidad hína ra'e. Peteĩ ángel oguejy ha omongu'éta la y he'i ha ojepoía upépe, entonces ijetu'u'íko la imundo, porque ndorekói voi mavave opoía chupe la ýpe ha mba'e ha loha'arõ upépe, ndaikatúi oku'e, ndaikatúi oho moõve, ndojerahakái otro lado porque orekóti esperanza upépe. Yo digo que hay más es, tenía un poquito de esperanza ahí de que algunas cosas porque no mba'éicha ha'évo ndaipói mavave iñextraño upéva aja ha ha'e oĩ upépecha oĩ ha'e upépe quizá porque ndaipóri onohẽva chupe upégui ahí. Pero Yahshua he'i oinvestiga por lo menos, porque ahí el versículo 6 de Reina Valera por lo menos aparece y supo he'i. Jahechami 6 de Bimbe mba'e ñande. Cuando Yahoshua lo vio tendido y supo, ¿sí? Mantiene esta palabra supo. Cuando aparece la palabra supo, quiere decir que hubo una investigación previa, o sea, oikuaa sapy'a la mba'épa la oikuaa, oinvestiga ra'e. Oñembojambogue pe tipo rendápe, pe hasýva rendápe, ha'e omba'eporandu hese. Ápe oike en acción la misericordia de Yahweh y del Hijo. ¿Sí? Siempre todo lo que hace el Hijo es el reflejo del Padre allá. Oñekompadece hese allá, opohayhureko chupe. Porque quizás péa ko mba'asy orekóva no ndajatopái rastro ahí de que ha'e ohendúma hague algo del Mesías, ni siquiera sabía de nada del Mesías, no dice nada. O sea que no, hay, no es que hubo fe en el Mesías acá. Lo más es que este varón estaba teniendo esperanza de que por alguna manera, de alguna razón, alguien le tire cuando... Y probablemente oñembyasyka o ojerure auxilio, socorro, hína por eso es que llamó la atención del maestro. Por eso es que Yahshua le llamó la atención a Yahshua, mba'éiko péa. Y sí, porque ha'e ndorekói mavave por lo menos ojapóva ruido, el que no llora no mama ikuérape jaha chupe. Y son suposiciones allá, porque la escritura no dice eso. Son, no, ñande ya especulándema porque este oñe, oñe, oaveriguágui hese Yahshua la cosa. Por algo nomás, algo, algo hizo que le atrajo al, al Mesías. Ñande la misma cosa, ñande, ñande, ñande rasýrõ ñaikotevẽrõ algo, mba'e jajapo? Jatrae hag̃ua la misericordia de Yahweh, ja'ora, ñañemongu'e, ja'acciona en oración, en clamor, ñañeha'ã jajapo porã la cosa, por naturaleza jasenti que ya ñañemoĩ porãrõ jajapo hag̃ua la cosa en forma, ha este jaku'e. Y che aconfia ko péva ko varón alguna cosa ojapóne ha'e, capaz que osapukái upépe, ojure misericordia, auxilio, ha Yahshua ohecha chupe ha eh, mba'éiko péva ko mba'apoha, oinvestiga. Llamó, supo llamar la atención y le tuvo tanta misericordia ya. Eh, versículo 5, 6, leo, versículo 5, 6, y cuando se enteró del mucho tiempo que estaba allí, he'i péa ko versión latinoamericana. Se enteró, supo, se enteró, ¿ves? Investigación pues, ya porandu, he'i chupe hikuái, no péago are, péicha oĩ ha'e. Entonces ñekompadece hese. Qué tremendo ya. Porque mba'ére Yahshua la este mba'ére Yahshua la ointercede ñanderehe ndaha'éigo ha'e religiosamente ojapo upéva porque ñanderayhúva ningo. Ohendúva ningo ha'e la ñane clamor. He'i oĩngo cualquier cosa que pidere al Padre pedilo en mi nombre. Mba'ére porque ointercedéta. Timoteo 2.5 pe oĩ upéva. Un solo intercesor entre Elohim y los hombres, Yahshua HaMashiach, hombre he'i. Entonces, orekóti compasión el Hijo ahí, la misma compasión del Padre. Ha ointercede. En este caso, intercedió el Mesías en favor de la sanidad de este varón, porque se compadeció de él. Ha ojapo choti osondea'imi chupe, ojapo chupe versículo 6 nde elee, ojapo choti oporandu chupe. Ekuerase kuimba'e he'i chupe. Máiko ndokuerasemo'ãi aja. Ha jahecha jahecha pe tipo pa oidentifica oikuaápa algo chugui he'i pe nde'íri chupe mba'eve ahí pe. He'i chupe la okueraseha pero ndaiporiha la ojapíva chupe la ýpe la oku'e jave pero ni nosondeái pe hombre enfermo aja la mávapa la oñe'ẽva chupe hína. No, si Yahshua ko jaikuaáma la ha'e hasyha. Ko ha'éko ojapónte chupe ti pregunta esperanzadora ja'e chupe. Ya, a veces ko nde aja hendypa nendie la situación ha oñemboja alguno oñemongeta nendie ha upépe he'i nde mba'etekói o mba'éiko jaha hese hína, mba'éiko mba'éiko eho hese aja ojapi ñande ti pregunta ha a veces ñande ahí jarresponde chupe a lo mejor ikatu mba'e una cosa ojapo aja. Probablemente este varón quizás allá péa katu che japi la ýpe hína. Yahshua rehe, péa por lo menos oku'e pe y ikatu hína che mombo pe ýpe hína, po otra cosaite lo recibíta, ha'éko noha'arõiete hína la sorpresa orrecibíta la Mashiach. Ha péicha ñande heta mba'e oĩ ñaha'arõva la según ñande, según hombre allá, según ñande capacidad de pensamiento, pero el, el, el padre actúa de una manera tan distinta, ha'e ojapo la omongu'e la plano espiritual-pe ha oñematerializa ñande de otra manera. Y siempre con la, la, la intercesión del Mashiach. Pues ese padre dice siempre, el padre solo no trabaja, el padre, el, Yahshua operire he'íta yo trabajo con mi padre he'i voi. O sea, los dos siempre oĩ este, accionando la ñande favor jarrecibi hag̃ua la ñane bendición kuéra. Ha el Mashiach intercediendo, es claro que el mismo Padre le da autoridad al Mesías para que obre también en nuestra vida. Pero a veces ñande ñaha'éi la ñande ñaha'arõháicha, ñande jacalcula de una manera. Ha ojesucede la milagro, ojesucede la acontecimiento ha ñañemo'ã'ỹha lados. Ni idea ndajarekóigui la upéva oĩ hague upépe. A veces ñande jaipurupaite ñande recurso. Jahapypaite último cartucho ese compañero hendypaitéva jave ha amo la oaparece. Ea, oapyátapa. Ay, mira. Y bueno. Eso es Yahweh, así es el Padre, así actúa el Hijo, por amor, por misericordia. Y bueno, ha, versículo 7 vaya la dependencia de a El hombre no estaba, el enfermo no estaba dependiendo, no, ni ideas, no, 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 no dependéis de la sanidad del Mesías, sino de un movimiento raro y en el agua. Pero por la misericordia del Padre y del Hijo, el Mesías se acerca a él. Tremendo, versículo 7. Le respondió, a ver, ahí, versículo 7, el enfermo le respondió, maestro, ahí, no tengo a nadie que me meta en el estanque cuando se agita el agua y mientras yo me muevo, otro baja antes que yo. A ver, es siempre la y mirada y concentración la y respuesta oha'arõ hína siempre upe cosa todo el mundo orrecibiháguima oĩna, algo que ya es muy conocido, algo que es muy tradicional, péichapa oĩ ha péape jaha chupe ha péagui januhẽ ha péa ndoikói oĩ ndoikói kuérama. Ha'e siempre upépe la hesa oĩ aja. Ha aunque nunca no recibí guasúi mba'eve upéi, pero ha'e siempre okoti esperanza'i la pero sin embargo delante estaba alguien que podía solucionarle inmediatamente su problema, ¿verdad? Entonces, mba'eteko ñande ahí siempre ndajahejaguasuséi ko a veces pe jahecha mba'éichapa oĩ alguna actividad oiko'imimi algún milagro, una cosa, alguna religión ha no péa ABC ha péagui che nasẽi'arã ha péa che péicha'arã, ápente oĩ chégui aconoce tal cosa, ápe oñemanifesta chéve peteĩ oikomimi la milagro po ereko siempre esperanza po nanderopytyguasúi mba'eve pero nde nderehejaséi upéva, nderejaséi upéva. Sin embargo oĩ algo tuichavéva, algo más verdad, algo más sincero, algo más bíblico, algo más contundente. Og̃uahẽma nde la mensaje ha nde ku a la pinta moõpe piscina tujápe nde'ise ha oúma nde ti moõipa nde na ti piscina pyahuvéma, ti modernizadovéma, peteĩ mejoradovéma, pero en cuanto a la doctrina ja'úma nde ti doctrina más completo, más bíblico, más centrado en la palabra, no, pero nde amópe. Umi escuela pues ikatu jaraha hína péva ko mensaje. A lo que preguntaron qué, qué, qué mensaje espiritual ikatu janohẽ pe'ãgui. Ha che atopa ko'ãgui. Cada uno es libre de opinar, tiene mucho mensaje nohẽta chugui. Ha'éko oguerovia siempre la isanidad oĩtahápe ýpe allá. No, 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 ndoekoite oĩ otra, otra visión de fe, sino solamente en la tradición, en la sanidad tradicional allá, en las cosas tradicionales, lo que siempre sucede. Pues algo nuevo, algo ya no, no, no momba'apói pe ife ikatu hag̃uáicha ani odependéti la demasiado en la en una sola visión. Ñamomba'apo la ñande fe en el plano espiritual, ani la ya, ya alimentase la ñande fe siempre en las cosas que no no nañande edificáima oĩna, ndohopytýima mboy año mata oĩ upéivi hína. Por lo menos ha'e 38 años más hasy aja ndeikuaái nde'íringo la mboy año, po se ve que are'íma oĩ upépe, po nunca ndohopytýi mba'eve, po ojerretova ha'e upépe. Ha mboy veces mboýta oĩ alguno he'íva aréma aĩ ápe inaaprendéi voi mba'eve, nde remombe'úma chupe la verdad ha no, pero ha'e no upépe jey amo último oñencapricha. Y hay otro que sí, he'i tanto años ma aĩ pévape ko religión-pe he'i ha naaprendéi ko'ã ko'ápe apáy sapy'a he'i voi. Péicha he'i. Algunos he'i nde estoy 20 años, 25 años ma ha'e oĩ la upépe. Pues ha'e ndoikuaa nde porandu chupe primer, segundo mandamiento ha'e ndoikuaái. Increíble, está sentado escuchando tradiciones, pero no consumiendo lo que realmente dice la Escritura. Eso es para pensar. Bueno. Máiko noñesorprendemo'ãi allá. La reacción de habrá tenido este hombre cuando Yahshua le dice, este, ome'ẽ chupe ti respuesta esperanzadora mucho ohóva mucho más allá la ha'e oha'arõva hína. Guatamína versículo 8 ojeplagea versículo 7. La respuesta oĩma henonderãme hína. Abrína la nde ojo de fe, compañero. Hetáma ejeplagea hína. Oĩma la respuesta ndéve g̃uarã. Amén, aleluya, erépy. Oĩma la respuesta ndéve g̃uarã. Eroviána la Yahweh-pe, eroviána la ita'ýrape. Egueroviamína la ekumpli'arãha la mandamiento umíva mba'e. Oĩma la respuesta ndéve g̃uarã, compañero. Yahweh ko sabe escuchar a lo que le aman y a lo que le obedece. Cha. Nde aréma reclama hína ha rerovia ko'ã mba'e ha oĩma la respuesta. Abre tu ojo, ten esperanza, ten confianza, ani eguevíti, aníke animo'ãke, no, hasta el último suspiro. Hasta el último suspiro. Hay personas que estaban a punto de tirar la toalla, compañero. No, a veces he'i añentregaba, no, péago nokáuma. A veces ya jehejaba añentregátama he'i, pero oaguanta'imi michĩmi ha ou la respuesta. Ñeñentregáti. Sigue confiando, sigue creyendo, che amigo. Esa henonderãme oĩ hína, oje materializa potaitéta jahecháita péa. Ha ojeplagea versículo 7. Ndaipói che moinge oku'e la y che ndaikoimavéi, mba'éicha ajepoíta, ha oĩ voi ojeplagea voi. Jachu'a chupe. Guatamína mba'épa chupe versículo 8. Epu'ã katu ejagarra la nde rupa'i che ha eku'e ñande. Epu'ã katu ejagarra nde rupa eku'e ñande. Guata guata ñande mba'e mba'éiko ojehúva. 38 áñoma no ndaikatúi oku'e hína ou peteĩ he'i chupe epu'ã upéicha ñaprende la nde camilla'íre ha esyryry ñande. Tremendoite upéva. Péro mba'e he'i versículo 9, pe uperamoite, en al instante, upéramo, upepete, pe kuimba'e okuera che. Ha upépe ha'e oñeñandu a la pinta. Ndahasyvéi che mba'eve mami, aku'e opa la che mba'asy. Mba'e he'i oñaprende la hupa'i, ikanilla'i, camilla'íre. Ha mba'e ojapo he'i oguata he'i. Guatamína che ande barro. Y respuesta totalmente inesperada, cosa que nunca pensó le pasaría. Eñeimahinamína en lugar de 38 años, de repente, un de ti palabras, ha upe palabra rupi nde okueráva nde rete. Las pintas che mba'e opíva, glorioso, Yahweh poderoso. Mba'eteko ndaime alguno ohendu péva ko programa hína ha oroviami la Yahshua-pe, oroviami la okumpli'arãha la mandamiento, umi obedese'arã al Padre. Eh? Orovia ha'e la poder sanador oexistítiha. Que Yahshua es real, es verdadero, que este nombre Yahoshua tiene poder, el nombre de Yahweh tiene poder. Ohendu ko'ã gua'úva, imagina. Tokuera mba'e. Sí, de repente opa pe mba'asy pe icuerpo-gui, odesaparece. Yahweh puede seguir haciendo estas sanidades por medio de su Hijo, creyendo en su Hijo, ñande ikatu jarrecibi. Padre, che ko'ág̃a ajure, Padre bendito, en el poderoso nombre de tu Hijo, Yahoshua HaMashiach, yo proclamo tu nombre, Yahweh, sobre los enfermos, aquellos que escuchan, que tú le estés concediendo sanidad, un poder, un destello de tu presencia, tu presencia, Padre bendito, una presencia sanadora, mi Rey amado, sobre la vida de aquel varón, de aquella mujer que está escuchando esta oración, que descienda un poder sanador en el poderoso nombre de Yahoshua HaMashiach. Katu hag̃uáicha pe mba'asy iku'i, ituni, opiriri, opa, oso, ogue, ha pe hete tove ta'ipyahu, ta'imbarete, tove topa chugui pe mba'asy. Yahshua HaMashiach rérape. Aproclama nde réra, Yahweh. Ikatu hag̃uáicha umi mba'asy oñeñapytĩmba, ojakeresapa ko'ã hasýva toe topa, toso, togue, tokái, tojehapy, taikusugue ha toe tokuera lo mitã. Mba'éicha péa ko kuimba'e Padre bendito ohendúnte pende ra'y oñe'ẽvo chupe ha pe mba'asy odipara osẽ opo pe hetégui. Umi umi mba'e ningo ikatúguiti ore rorresivi, Papá querido. Pe poder sanador ngo oexistíguiti, ndéngo ra'e puro y verdadero Yahweh. Ha nde ra'y upéicha avei. Ha rojeroviágui, Padre bendito, pe isacrificio oactivapaitéva todas las bendiciones sanadoras y demás bendiciones. En el poderoso nombre de Yahshua HaMashiach che aguerovia, Padre, que ikatúitiha oĩ okueráva por la palabra, mi Rey. En el nombre de Yahoshua HaMashiach, papá. Ha pépe jahecha lo mitã mba'éichapa aja ko kuimba'e. Pe palabra opoía pe Mesías. Eh? Eh, oĩ acompañado de poder sanador. Ha upepete ogue opa. Pe hete oñe, oñeñandu porã, opa chuive mba'asy. Taha'e ha'éa. Ñandéiko mba'e ndaikatúi jarovia ko'ã mba'e. Osegíta ha jaguejapo ñande vídape la obra sanadora. En estos tiempos katu oĩma posibilidad ñandéve g̃uarã avei. Ikatu oipuru ha'e heta mba'e ñanemonguera hag̃ua. Térã katu pepete ikatu ñanemonguera mba'evete'ỹre avei. Jaroviánte avei. Ñañeha'ãrã niko ñamomba'apo'ã la ñande jerovia. Oĩetéma ovecha upépe más o menos ko'ã la ikatu añanohẽ la mensajitomi hína kóa ko versículo 5, 6, 7, 8. Ah, versículo 9. Hablando de que alguno kuri oporandu chéve la ñandépa, o sea, chépa arovia la milagro, ¿por qué no? Mba'e, mba'e piko la che agueroviáramo la Yahshua orresucita hague, ha aroviapáramo la ha'e ojapo va'ekue, ha aroviáramo que el poder del Padre opera en nosotros por medio del Espíritu Santo, que puede realizar el Padre en el nombre de su Hijo muchos milagros. Ha arovia avei oĩtaha okuera. Ejapi peteĩ palabra, peteĩ oración en el nombre de Yahoshua con mucha fe, en obediencia. Upe oreko poder. Ha'e ohendu hína la oobedece ave, ogusta chupe la obediencia. Ha nde ikatu ejapo peteĩ oración, ehendu upéva avei ha ehendu mba'éicha che aora nderehe che pytyvõ che amigo, eora eñekompromete jave ni anive enegati la nde pekadokuéra eñearrepenti ha eabandona eheja ha eñepyrũ emañami pe los diez mandamientos mba'épa ofalta ejapo eñepyrũ ekumpli che nde ekueráta mba'e nde ekueramo'ãi. Ha'e haguéicha ko kueheve pe pecado violación de la ley hérava Primera de Juan 3:4 ko he'i pecado violación de la ley. Umíva oĩko la ñanembohasypa. Ha nde ñarrepentido ni mil kilo ita ojei ne lomo ári komaño. Tuicha nde veguíta. Upéve el poder sanador ikatu avei oñemanifesta, ¿por qué no? Péicha ko he'i ahí la ipalabra. Santiago pe digo la he'i va'ekue ra'ygua. Santiago pe oscribi va'ekuépe. La oime oĩti ihasýva he'i ha to tohenói la omba'apóva la órape ha añetetehaitépe ohayhu oadora jaguépe ha toora hese to tojepyhy aceite-pe ha upéva okueráta oñeperdonáta okueráta orrecibíta perdón ahí oñearrepentírõ guarãgui. El arrepentimiento y la oración de los demás, eso trae sanidad también, amigo. Entonces, ¿por qué no voy a creer? Oje'e niko heta mba'e allá la Nontende la gente alguna vez ohendu vai vaimi mba'e la audio ha he'íntema las cosas ya, he'íntema la cosa. He'íma cherehe ndarovieha el Mesías-pe, he'íma cherehe anticristo-ha, ndarovieha milagro, ndaroviái voi la oexitiha la este salvación, umíva che aexplicapámagui la salvación en qué consiste, porque ha'e haguére la cielo-pe noñerreinamo'ãi lo mitã upéva ja oñepyrũ omosarambi. Ha upévape lo mitã ñaporandúma che ndéiko erovia la milagro de sanidad-pe. Sí, ¿por qué no? No solo milagro de sanidad, de provisiones. Yo vivo de milagro en milagro también. Ha jávo ojaposehápe la milagro ita'ýra rérape ojapóta la che vida. Ore ko'ápe ména peikuaái la ore realidad como familia vivimos de milagro en milagro. Mba'e ndaroviamo'ãi. Y bueno, viendo lo mitã. Oikévo kuarahy oikéma entonces ja mbyarete arã porque ja cumplía ñane mandamiento umi cuarto mandamiento jambo japytu'u arã ñambopytu'u arã ñande rete ja obedece jaguéve ja con mucha esperanza ja ja reposakuévo ko Shabbat ko día de descanso ja recibió avei la bendición de sanidad. Ha taupéichakena. Pepytu'ukuévo hína umi ikatúva orekóva posibilidad opytu'u, omboarete okumplívo ko mandamiento, upekuévo tove tog̃uahẽ peẽme ahí pe reposo en el alma, pe sanidad, pe tranquilidad. Ha umi oporandúva que che la mi ndaikatúima oheja itrabajo hasýpe oĩ otopa ko pandemia-pe he'i ha mba'e ajapóta la sábado aheja pio nahániri. La oimérõ con buen corazón ejapo ko'ã pregunta o sea ha'éta nde la oimérõ errespeta la día de descanso ha ndaijái nde ekumpli hag̃ua porque no dependéi nderehe nde nderekói la culpa hína. Ja oránte ja oránte arã ha upe upe día-pe nde mba'apokuévo nde eikuaa hína upe upe día nde peteĩ mandamiento oñekumpli arãhávo ndaijáigui nde nde eime poder ajeno guýpe che amigo o che amiga. Ha la oimérõ ojapo che de burla tu ko pregunta la este tiko oipota aheja che trabajo o mba'e oikóta chehegui la namba'apóirõ sábado. Ha la oimérõ de corazón ejapo jágui ordenáta upéva ha lo mismo ontende ani ejepy'apýri. Ha oimérõ de burla tu aikuaáta jágui mba'épa ojapo pendehegui. Porque algunos he'i referente al al versículo 9 py opa la ñande la ñande comentario opa py y era día de reposo aquel día he'i py ha lo mitã ave ya he'íma la no la sábado más omongarúta chupe la sábado he'i algunos. Umíva por ejemplo ya apilláma che moto lado pa oho ha isencilloiteíngo upéva ha máta nemongaru domingo la nemba'apóirõ. Ha domingo embopytu'u rangue embopytu'u nde sábado. Ha ese es lo mismo pe. Ndaha'éi ndacheargelséingo aja pero ha'éne nde. Ma, ma, ¿quién nos dará de comer si descansamos el sábado? He'i, pero ha'e domingo pytu'u ha máva nemongaru la domingo. Pero bueno, ya, ya aclaravéta upéi porque versículo 10, 11 pegua lo mitã ojapo jeýma ti pregunta opa ya lunes ndéma jahejáta porque ya viernes-tei jaike jey hag̃ua péva. Ápe he'i la mba'éicha pio la ley oĩrõ vigente he'i mba'ére pio entonces la Mesías opomonguera he'i. Tamina lo instancia. Máiko che mongarúta amba'apo la namba'apóirõ sábado. Qué bárbaro. Y bueno, ¿y qué pasa si en esta pandemia por fin consigo un trabajo y si dejo, qué va a pasar? Me van a despedir. ¿En qué condición estoy? ¿En qué condición estoy delante del Padre? Y bueno, pa si es de burla, ya voy a encargar de pues si sinceramente era ni puede porque nde rovia la upéva upe día día de descanso pone remediai. Ndaijái, ndaha'éi por desobediente, por rebelde. Una cosa es que nde ija ikatu, ikatu emboarete, ereko posibilidad, ha ndejapói. Entonces, ahí es otra cosa. Cuando hay desobediencia por rebeldía, hasynunga ndéve pe bendición reha'arõva upe día-pe ou hag̃ua nde. Pero cuando hay una desobediencia porque nde eime bajo poder, bajo autoridad de otro, nde nemandái, ha ivaíta la porte la ne nemosẽrõ, entonces en ese caso ya hueco también es, ya hueco también es comprensivo allá. Entonces ani pekyhyje la upéva, lo mitã upéva meme oĩ la mba'apói sábado, ha upéva, upéva angete arresponde pe uno. Máiko che mongarúta la sábado. Namba'apói ha opytu'u domingo, ha domingo tama ne mongaru. Ha ne mba'apói jey, ekaru nde avei. La misma cosa te pe sábado. Ya ne ángo la ne domingo kuri ha embyarete sábado. La ikatúrõ la ijárõ nde, si hay posibilidad. Pero bueno, estos son para los que estamos en el pacto nuevo. De Jeremías 31, 31, 33, ndoĩngo upéva ha Hebreo 8, 10. La neĩméirõ upévapengo ne, nanekombonéi voi mba'eve hína. Aiko ne akãre ku carretilla-icha ha nde ere ante la oikóva ha epyrũmba la palabra, eviolapa la mandamiento-kuéra ha la ndeabandonái la nde pecado, seguí nomás. Nanekombonéi voi. El que se santifique, que se siga santificándose, y el que se está pervirtiendo y no quiere saber nada, bueno, cada uno ya recibirá ñande juicio de la recompensa. Oĩma chino. Ápe jamoguahẽ ñane rembiapo ko día aragua ko semana-pe jaome'ẽtereíma, ame'ẽ aguyje Yahweh-pe jahupyty ko semana-pe la ñande edición número 250. Jahupyty jeýma la viernes. Gracias Yahweh, epermiti haguére una semana más de vida. La tuichaiterei mba'e, ko'ã tiempo-pe al menos. Ha jajerure Yahweh-pe tombojoapyve ñande, tome'ẽve ñande posibilidad jaikovévo, ikatu hag̃uáicha jaikuaave chugui, ñambotuicha upe héra ha jaobedece ha jajeprepara hag̃ua. Oñetéma ryke'ýpe che mog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko día aragua. Ha'évo peẽme hasta el lunes niño ajedespedi pendehegui péa ko programa hérave Ka'ay ha Torá. Shalom, hasta el lunes, bendiciones. ¿Quieres ser sano? Señor, no tengo a nadie que me lleve al estanque cuando se agita el agua, porque mientras yo voy, otro desciende antes que yo. Levántate, toma tu lecho y anda.